¡Hemos vuelto! ¡Hijos de la gran puta! Hola mis gatorros, ¿cómo andan? Yo soy su gato explosivo favorito y el día de hoy completaremos el reto del capítulo anterior, que es hacer huevos de parasaurio y hacer un imperio de estos vatos, jaja. ¡Al toque, perra! Ando paseando con el grande, pero va a empezar el momento farrero. ¡Soy Francesco! ¡Francesco! ¡Virgolini! Uy, ahora sí tengo producto para mi carnicería. También quiero su piel, así que, a descuaraquingarlos. ¡Ay, qué putazo se dio este cabrón! Aquí hay más merca. Hay uno negro, ¿eh? ¡Hay dos tres negros! Ya vamos llegando a la basecita. Esto es una mierda. Esto es una mierda. Chale, mi base sí está medio culera, pero es lo que hay. ¿Por qué no puedo hacer nada bien? No puede ser que esté tan pendejo como para no poder depositar unas pinches narcoberries en el mortero. Ahora sí dame las narcoberries. Bueno, también estas bajitas, ¿por qué no? Va, ahora depositamos las bayas negras. Digo, las narcoberries. Una hora después. ¿Qué creen? Me encontré a un parasaurio macho y ya tengo a una hembra, así que ya puedo criar y obtener los huevitos. Miren, ese niño es mongolito. Tenga por pendejo. ¡Llamen a la policía! ¡Me están matando! No manches, pues ya me mete. Si esto hace gracia, si esto es gracioso, que baje Dios y lo ve. Ahora te voy a poner estas mejor berries. ¡Soy Francesco! ¡Francesco! ¡Virgolini! ¡La máquina más veloz de Italia! ¡Con el número 45! Listo, ya se tameó. Dejen el nombre en los comentarios para este dino. Si no hay comentarios se lo pondré yo XD. Pues sálgase de ahí, no mame. no me parece que este chico sea muy listo. No, hombre, yo queriendo liberarlo, para al final pegarle. Mi corazón tiene pura maldad. Ahora sí, papito, sálgase. ¿Qué?
mames si estoy muy pendejo, como para no poder sacar a este desgraciado. Estás bien pendejo. Bien pendejo. Al fin ya se salió esta pinche lagartija. Gatorros, miren, estaba explorando por piel y me encontré a este asesino. Si vieron Parque Jurásico entenderán de lo que hablo. Bueno, sigamos explorando. Una hora después. Miren esto, Matelo. Round 1. ¿Qué pasa, tonto? ¿Qué pasa, tonto? ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Ya tenemos toda la piel que necesitamos ahora a la base. Gatorros, ya volví, ¿qué creen? El grande ya dejó su edito. Toda esta zona será la zona incubadora de los nuevos dinos. ¡Soy Francesco! ¡Fiam! ¡Francesco! ¡Virgolini! ¡Fiam! ¡La máquina más veloz de tanta Italia! ¡Fiam! ¡Con el número 45! Perfecto, ya se está incubando, ya regresó, voy a esperar ese tiempo. A huevo, ya casi nace nuestro chiquis. Bueno, voy a explorar y ya vengo. ¡Soy Francesco! ¡Fiam! ¡Francesco! ¡Virgolini! ¡Fiam! ¡La máquina más veloz de tanta Italia! ¡Fiam! ¡Con el número 45! ¡Soy Francesco! ¡Fiam! ¡Francesco! ¡Virgolini! ¡Fiam! ¡La máquina más veloz de tanta Italia! ¡Fiam! ¡Con el número 45! ¡Soy Francesco! ¡Fiam! ¡Francesco! Gatorros, ya volví y ya nació nuestro chiquis. Es hermoso, salió a su papá. Ahí está, lo reclamamos y listo. Pongan el nombre del parabebé en los comentarios. Una hora después. Va, ahora vente pa' acá que si no te mueres. Pero ven, no te quedes ahí, que te puede salir una gallina prehistórica. Bueno, ahí te quedas tú, no te muevas y si te molestan les sacas un ojo. Pues a mí eso no me parece bien. A mí... No inventen, avísenme, me ando quemando y yo ni en cuenta. Bien, ya desbloqueamos los engramas de la forja, el pico de metal, el hacha de metal y la herrería. ¡Qué bendición! Vale, toda la zona de aquí, será la zona de fundición de metal. Y pues vamos a comenzar a hacer esta zona. Listo,
Ya lo tenemos. No, se nos murió nuestro chiquis. Pero espérate, ¿cómo se murió la cría si no le pasó nada? Si alguien sabe que me explique porque yo no entendí nada. Ya ni modo. Pues ni modo, que se le va a hacer lo bueno que sus papás estaban de espaldas. A eso se le llama estrategia. Pero bueno, ya que hacemos. Fuiste tu verdad, maldita tortuga. Eso es, cómansela y vengan la muerte de su cachorro. ¿Qué pasa, tonto? ¿Qué pasa, tonto? ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? ¡Qué habilidad, señor! Y pues bueno chicos, hasta aquí el capítulo de hoy, espero les haya gustado. Yo voy a reflexionar y a llorar por nuestro soldado caído. Hasta la próxima.